many confuse our scope of work dengan peparitan dan saliran. Mula-mula pun kami sendiri pun bila masuk situ, mula-mula memang kami memang ada rasa berbuat lah. Buka manhole, lenggar tahi terapung dengan lepehnya. Ini tu kita buka manhole penuh tahi pun kami boleh makan sebelah lah. Banyak orang lagi di sekeliling saya, kadang-kadang customer lagi. Dia tengok dia lari, dia tengok dia lari. Saya cakap dia sini tengok dan tidak bau, Pak. Tahi kamu orang juga Pak. Saya lagi ambil tahi kamu orang lagi. Sewage management penting and essential actually di setiap developed country. This is to make sure that setiap penggunaan air yang digunakan oleh penduduk ataupun the public di-maintain ataupun dikontrol. Otherwise, walaupun Sarawak ni ada banyak sungai, tapi if ada orang yang diberi tanggungjawab untuk control all this pollution, nya akan jadi sungai yang bersih. In order to become a developed country, we have to make sure that all our waste ataupun all of our consumables are sustainable. Sarawak kita ada banyak sistem. So kita ada conventional system. Conventional system merupakan sistem yang lama menggunakan tangki septik individu di mana hanya air sisa daripada toilet bowls. Daripada kita flush, ia je yang akan masuk ke septic tank. Dari septic tank tu nya akan ditakung. Bila nya dah di-dislodge, nya akan diimbak ke loji rawatan endap cemar. So dekat loji tu kelak barunya akan proses sisa yang telah di-dislodge. Tapi dengan wujudnya Jabatan Perkhidmatan Pembentungan dan projek-projek di bawah seliaan Jabatan Perkhidmatan Pembentungan Sarawak, kita ada master plan. Kita connect all these houses, large properties, schools, hotels ke centralized system, so that the moment they flush their toilets or the moment that they wash their food or vegetable dalam sink, nya akan mengalir direct ke dalam sistem pembentungan dan direct ke treatment plant lah, instead of bertakung di septic tank di belakang rumah. Untuk centralized system, actually nya bagi kepada dua. Satu daripadanya adalah property connection dan kedua adalah treatment plant. So maksudnya tadi semua sewage yang dikolek daripada rumah ataupun institution nya flow directly pergi ke pump station. Kita ada sikit bangunan nama inlet pumping station. So daripada inlet pumping station tu dengan kedalaman 27 meter underground, no elevator, semua turun tangga, we have to make sure our workers is fit.
So dekat inlet IPS tu nya ada screens untuk kita filter sampah-sampah yang besar lah. Sampah-sampah yang besar seperti plastik, kayu, seluar-jin ada yang kita jumpa. So selepas sewage tu sampai ke pump station, dia akan pump semua sewage pergi ke headwork. 3 tujuan utama headwork ialah dia akan membuang sampah, membuang grit ataupun pasir dan grease, oil and grease. Actually sampah-sampah tu kita mau eliminate-nya sebab kita hanya mau yang biodegradable compound yang kita dapat compose by bacteria. Selepas headwork-nya akan ke activated sludge reactor lah. We will treat all this sewage menggunakan proses biologi without any chemical introduction lah. Bilanya dapat membiak dan bertugas ya, barunya dapat menguraikan apa-apa bahan-bahan yang didapati di dalam tank ASR ya. Dalam mixer tu ibarat macam kita pola air Milo, kita provide sistem tu dengan A sebab A adalah pemangkin untuk bakteria yang bekerja lah. Selepas ASR, nya akan ke secondary clarifier. Untuk secondary clarifier, nya bertindak untuk memisahkan solid dengan liquid. Nah, kita tahu solid tu ada density dan liquid tu pun ada density yang berbeza. Bahan-bahan yang terenap di bahnya akan dipump ke dewatering building. Kita akan campur polimer. Polimer tu untuk membantu melekatkan bahan-bahan tu. Daripada loji kita akan hantar all our cakes, we call it cakes lah, our sludge cakes pergi ke Mambong Sanitary Landfill untuk rawatan seterusnya. Air-air yang clear tu yang dah dirawat nya boleh keluar ke wetland. Sebelumnya pergi ke wetland ya, kita akan ambil sampel lah. Sampel tu kita akan uji sama adanya comply dengan requirement yang diperlukan. Di wetland tu ada tumbuhan, di dalamnya ada ikan yang boleh membantu untuk menguraikan ataupun mencapai parameters yang diperlukan lah. Tapi ia diperlukan hanya masa emergency. Prosesnya berakhir apabila effluent nya discharge ke sungai, nya comply dengan parameters yang diperlukan lah. So basically we make sure we keep the environment safe and also we minimize the cost of the operation. We have workers working shift 8 hours a day, so we have 3 shifts every day. Kami orang run the plant 24 hours non-stop. The main task to make sure that the plant running efficiently and then the effluent discharge comply with the requirements yang diperlukan dalam regulation dan akta-akta yang terbabit lah.
itu ada rangkaian pipe yang ada di city center. Tanggung jawab kami di situ macam lebih mun ada blockage yang di dekat sewer network lah, dekat pipe pembentungan. The main culprit dalam sewage blockage adalah FOG. So usually dari segi culture pemakanan kita makan laksa sarawak yang banyak, mi goreng, kari. Bilanya sejoknya akan mengeras. Blockage kadang-kadang adalah masa seminit 2 cukup sekalinya dah lepas, ada masa 2-3 hari, ada masanya dalam seminggu. Orang tengah panas hati, orang tengah marah-marah bila ada aduan rumahnya blok, and then lambat diambil tindakan. Tapi bila blockage ya susah nak di-clear, cannot just simply it's not like switch on off aja bah. Then it takes time untuk workers to clear. It's a dynamic and complicated essential services yang memerlukan kerjasama untuk dua-dua pihak lah. Do not throw unnecessary things dalam sistem so that the system can run smoothly, then we can run the operation of the plant smoothly dan semuanya berjalan dengan lancar lah. Itu kami biasa kami nemu harden grease lah. Grease ya punya dah lama-lama. Bila kita buka, dia akan mengikut bentuk manhole dia. Jadi memang nunggah ya adalah kuih baulu lah. Kuih baulu memang nunggah ya. Sebab bila kita buka ya memang macam kuih baulu lah. Kami lah, untuk kami lah. Mula-mula pun kami sendiri pun bila masuk situ, mula-mula memang kami nang ada rasa berbual lah. Buka manhole, nenggatai terapung dengan lepehnya. Mula-mula dulu memang kami rasa megang datuk gelik lah. Ini tu kita buka manhole penuh taik pun kami boleh makan sebelah lah. Sebabnya dah selalu gila dah tengah berapa tahun dah kami nanggap daya dah. Bagi kami lah, tanggungjawab kami itu lebih kepada mengurus operasi untuk projek-projek yang berkaitan dengan dislodging septic tank. Sebelum proses kerja yang berlaku, kami orang akan pergi site visit dulu lah. Kita orang akan mula lautan tapak pergi site, and then check. Kita dengar dulu site-nya macam ni. Okay, untuk rumah yang pertama tadi, so kita nak seda apa-apa masalah lah. So bila kita buka, tanggapan komuniti lah, apa berkaitan dengan kerja kami orang tu, kebanyakannya lebih pada benda kerja tu jijik lah. And then feedback kami selalu dengar lah, benda tu jijik. And then memang saya orang mau dekat lah. Bila kita mula kerja, memang orang akan lari lah. And then kami grad pada tahun 2016. And then masuk kepada alam pekerjaan. Lepas ya juga time dia masa COVID, banyak kontrak ditamatkan dan masa saya kami menganggur lah, banyak juga lah, susah juga cari kerja time dia. Tapi syukur juga lah company itu beri kami peluang.
saya kerja situ lebih pada marketing lah pada mulanya. Tapi lepas setahun 2 tahun, so my boss dia bagi task lain lah untuk menguruskan projek-projek perumahan tu lah. Jadi benda yang memang baru lah bagi kami, sebab kami perlu hadapi adalah kami memang terdedah dengan parliamentek pada benda yang kotor lah, kerja yang si dipandang orang sebenarnya. Hanya segelintir je lah orang-orang yang masuk dalam industri itu lah. Kalau dislodging ini, kalau lori tai ini tiada, bayangkan kalau rumah tangki dia penuh kah, macam mana dia mau buang tai dalam tangki itu? Takkan dia pakai berdi buang? Dulu saya start kerja, start masuk kerja bawa lori tai ni lah. Ada juga rasa geli pegang tai, tengok tai itu. Tapi sekarang tidak lagi, sudah biasa lah, sudah biasa tu. Customer lagi dia tengok dia lari, dia tengok dia lari. Saya cakap dia sini tengok dia tidak bau bah. Tai kamu orang juga bah. Saya lagi ambil tai kamu orang lagi. Cabaran bawa tanker ni ada juga cabaran dia. Kalau tanker blok, kita mau pasang, mau cucuk belakang tanker tu untuk mengeluarkan barang-barang blok-blok dalamnya. Kadang-kadang saya mandi, ada juga mandi tai. Ada. Bukan setakat saya juga. Saya punya attendant pun pernah juga mandi tai dulu. Gara-gara tanker blok. Ada satu dulu, saya punya attendant dulu. Masa kami pergi pam rumah orang, dia tengok tu tangki setiting, dia naik atas. Dia terjatuh dalam tangki setiting tu. Habis pakaian dia dari kaki sampai baju ni, badan dia semua tai itu. Saya pun ketawa juga, ada juga kesian, ada juga tengok dia sebab badan dia semua tai bang. Ada juga cabaran itu. Mak, bapak pun dua-dua dah meninggal lah. Dia orang ada juga marah, tapi saya buat tak enaknya sebab masuk sini, masuk tengah kiri, keluar ke kanan je. Macam tu je lah. Nak buat macam mana? Susah dari segi wang lagi pun ada juga lah. Maklumlah saya dari keluarga yang susah lah. Perasaan sedih juga tu ada. Memang sedih tu. Kalau selalu je minta kerja, selalu je kena tolak lah. Ada juga itu. Memang sedih juga itu. Sebab kita asyik teringat anak kita bah, bini kita lagi makan ke tidak ke dia orang nanti. Saya punya kawan ada juga yang ketawa, ada juga dia kerja tai. Tapi saya buat tak tahu, tak indah aja lah. Masuk sini keluar sini aja. Kalau sekiranya kalau saya tidak bawa ini lori tai, mana lagi jarang mau minta tolong. Siapa lagi mau pam rumah jarang. Mau cari rezeki yang halal juga lah. Mau kumpul-kumpul duit juga lah. Menyaran keluarga apa.
mesti ramai orang yang tahu the hazard and risk that we face. Exposure, direct contact with the sewage, because we don't know sama ada orang yang berpenyakit ya, nya HIV kah, nya ada darahnya kotor kah, nya ada virus kah. So whenever setidaknya muntah dalam toilet bowl, whenever setidaknya buang sisa najis, our workers setidaknya memang ada direct contact with all this sewage lah. When I first joined the department, of course people will ask lah, my friends, family, oh kita kerja sini. Among colleagues, they even call me city sewage. The sewage industry, walaupun nya kecil, tapi nya essential. I think they need to have a bigger picture. Saving environment is one of the key untuk setidaknya membesar dalam developed country lah for me. Ya, kerja tu actually nya famous ada engineer lah ya. Tapi kita siapa lagi yang akan menjaga kita pun environment. Buat orang di luar sana lah, jangan pandang rendah pada orang yang bawa retai ini. Kalau tak ada orang retai ini, sepam rumah orang nanti kan, nanti tangki penuh, masih cari kita orang juga. Kalau boleh, kalau mau pam rumah, cari seorang lagi lah.